اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنار جميع الوجود بمولد سيد الأنام. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد صاحب الحوض والشفاعة العظمى يوم الزحام، وعلى آله وأصحابه ذي المراتب أعلى المقام. صلاة وسلاما دائمين متلازمين بتعاقب الضياء والظلام. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فقد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: صلاتكم علي مجاوزة لدعائكم ومرضاة لربكم، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم، وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama, tokoh pemuka dan sesepuh masyarakat. Wabil khusus yang sama-sama kita hormati Bapak Kepala Desa kita, Bapak Ibu saudara-saudari hadirin wal hadirat rahimakumullah wa as'adakumullah. Kembali kita bersyukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala seraya mengucap alhamdulillah. Di pagi hari ini, di waktu dan di saat ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala masih memberikan kesempatan, waktu dan umur kepada kita. Juga diberikannya kepada kita kesehatan batang anggota tubuh, sehat rohani dan sehat jasmani. Tak kalah pentingnya Allah memberikan kepada kita taufik dan hidayah, sehingga di tengah-tengah kesibukan sekalipun, kita masih mampu membagi sebahagian waktu kita untuk hadir, datang, duduk dan iktikaf di masjid ini untuk sama-sama kembali memperingati, merayakan dan mengagungkan bulan lahirnya junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam semoga selalu tercurah ke hariban Nabi Agung, pemimpin umat, Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina wa Qurrati A'yunina wa Maulana Muhammad, juga kepada seluruh keluarga dan para sahabat, para pengikut beliau yang selalu setia dengan melaksanakan ajaran hukum syariat dari dulu, sekarang, hingga terjadinya kiamat. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sebelumnya ulun minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridho. Wabil khusus lawan pembakal nang tatuha-tuha nang ada di masjid, ulun umpat badiri di hadapan pian. Kaya kurang adab, pian duduk, ulun badiri. Jadi pembakal minta rela ulun. Tujuan ulun di antaranya karena masyarakat Dahirang Badandan ini masih belum suah melihat ulun lagi. Ujar urang nama nang garang guru abah, abah guru Tarim itu. Karena ulun badangsanak 12, banyak nang mirip di antara 12 itu, kalau pian salah salam kena di pasar Marabahan. Nang iya ja salain itu jua panitia ai. Jadi badiri ini pertama, nang di bawah mulai humap sudah lawas. Nang kedua, pisang, wadai pina banyak di hadapan. Jadi parak tadahulu jua ulun kira-kira deh. Minta rela ulun pakai YB. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah wa as'adakumullah. Datang hadir dan kumpulnya kita di tempat yang baik ini dengan niat dan tujuan yang sama baik. Kita berharap, mohon dan berdoa kepada Allah, semoga hadirnya kita di saat ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mencurahkan rahmat, ridha, dan barakahnya kepada kita. Dan kita akan mendapatkan syafaat dari junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan semoga hadir dan datangnya kita di saat ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan sebagai salah satu bukti tanda kita cinta kepada junjungan kita Rasulullah, yang tujuan akhirnya, kata Rasulullah, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Musim katam, luas katuntung sudah panitia. Hanyar aja lah. Mun dilihat di masjid ini, tampilai banih, ada nang sudah pina parak buruk jua. Tapi lewat tadi ada nang hanyar habis dikumbin. Artinya musim cair masih. Musim cair. Ulun pun bakal membayangkan kalau masuk sini tadi, kebanyakan masyarakat kita profesinya petani. Lalu ulun teringat kalau saja musim bahuma itu musim panas. Biasa kalau kita mengalami musim panas kalau bahuma. Kaya apa kalau musim bulan panas? Waktu pukul 11 sampai pukul 2, matahari luar biasa menyengat panasnya. Panasnya. Kali kan bisa bahuma kira-kira nih. Pembakal kali ya, nah. Kaya apa pembakal panasnya? Luar biasa. Takana banyunya pina mangganang banyunya, bakurung, turun ka pahumaan imbah tangah hari, badiri bulu awak kaya banyu bajarang. Ya Allah, takana batis mulai bapuhu, bapuhu ka bahasa pian, balanjat. Ya Allah, badiri bulu awak. Matahari yang menyengat panasnya di saat ini. Keberadaan matahari itu berada di langit yang keempat. Kalau dari langit keempat itu, dari bumi ini, dari bumi perjalanan menuju langit dunia atau langit pertama, itu harus memakan waktu jarak tempuh perjalanan 500 tahun. Tebalnya langit 500 tahun. Jarak antara langit yang satu ke langit yang berikutnya 500 tahun. Maka begitulah pula setiap langit tebalnya 500 tahun. Jarak antara langit ke langit itu 500 tahun. Matahari sekarang berada di lapisan langit yang keempat. Berarti dari bumi ini menuju matahari perjalanan 4000 tahun. Kalau musim panas, musim kamarau, orang-orang kita nang bahuma merasakan kaya apa panasnya. Luar biasa. Kalau saja kita merasakan panas menyengat luar biasa, sedangkan perjalanan kita dari bumi ini menuju langit itu perjalanan 4000 tahun, nanti ada waktunya langit, matahari itu akan turun sejengkal dari kepala kita ketika terjadinya kiamatul kubra. Ketika terjadinya kiamatul kubra, dan waktu itu manusia, dari manusia yang pertama lahir ke alam dunia, yakni dari Nabi Adam alaihissalam, hingga manusia yang terakhir lahir ke alam semesta ini, dikumpulkan di tempat yang satu, yaitu padang mahsyar, dan matahari ketika itu kumpul sekilan pada kepala. Kaya apa kita perbandingan kalau 4000 tahun sudah kaya ini? 4000 tahun sudah kaya ini panasnya. Bayangkan sejengkal atau sakilan pada kepala kita. Hampir kita kada bisa lagi membayangkan masak awak kita. Ya Allah, luar biasa. Itu yang pasti akan kita hadapi semua. Lain lagi siratal mustaqim yang pasti akan dihadapi. Jembatan yang lebih halus dari rambut dibelah tujuh, lebih tajam dari pedang. Perjalanan naik ke atas 1000 tahun, perjalanan mendatar 1000 tahun, perjalanan menurun 1000 tahun, dan di bawahnya itu terbentang api neraka jahanam. Itu pun akan dihadapi semua. Panasnya matahari tadi sudah, ya Allah, luar biasa. Itu kan matahari diulah Allah satunya. Kaini sudah panasnya lah. Kita ini musim balum panas di masjid, bapalapun, bakipas angin. Sudah mulai anu lah, nang huma aja pulang lampu padam, padam lampu, ya Allah, pada-padanya kira-kira nah. Nah. Panas banar. Balapis-lapis sudah jauh matahari pulang. Kemudian kalau kumpul di padang mahsyar, manusia pertama dari Nabi Adam hingga manusia yang terakhir lahir kumpul di situ dalam keadaan peserta padang mahsyar itu hufatan uratan uryanan, urangnya kada sing bajuan, kada sing sandalan, dan kada sing salawaran. Bahasa urang Marabahan telanjang. Apa bahasanya sini, pembakal? Telanjang apa itu? Kada babaju, kada basalawar, kada basandal, telanjang. Oh, bahasa urang Banjar telanjang bulat. Itu bebinian. Amun lalakian ini kada bulatnya, panjang. Telanjang lunjung. Bahasa Marabahan lain lagi, halubai. Oh, halubai, bahasa Marabahan halubai. Urang Marabahan ini campuran antara Inggris dan Arab. Halubai. Halubai. Alhamdulillah, asli Marabahannya. Kaya apa pian? Kalau sudah dikisahkan gitu, barisan antara laki-laki dan bini-bini kada ada pembatas. Laki-laki, bini-bini, tuha anum, bercampur baur dan dalam keadaan batilanjang kaya itu. Mungkin di benak pian terpikir, ujar babinian kaya apalah. Andaikan saja pambakal kina ini mencoba-coba sebelum terjadinya kiamatul kubra supaya masyarakatnya terbiasa kumpul batilanjang, kaya apa? Studi banding dulu, percobaan, uji coba. Mulai ya pambakal. Handak uji coba, asal masyarakat aja hakun. Itu kita pintar-pintar pandir coba kaya ini. Ujar nang bini, abahnya, abahnya. Turun bank, naik bank gawian. Dikira bank BNI, Syariah, BCA. Sakalinya turun bank, naik bank, turun urang bank masjid, bank magrib di masjid turun, bank subuh naik. Di mana-mana ujar nang bini, piannya banyak kada tuhuk ya, masih sing ka bini-bini, sing ka bini-bini. Umanya. Ingatkah ujar abah guru nang babacaan bahari, apabila laki-laki itu masuk ke dalam surga, paling kada diberi Allah Ta'ala satu kamar itu ada 70 ranjangnya, satu ranjang 70 bantalnya, setiap satu bantal itu satu bidadarinya. Kan urang di dalam surga, umanya bamadu banyak, ikam handak kah kada kah masuk surga? Bila handak masuk surga, balatih mulai dalam dunia, madu banyak umanya. Bila handak masuk surga, ujar nang laki, balajar bamadu badahulu, bila kada biasa bamadu, kada kawa masuk surga. Ya, kira-kira pambakal bini pian hakun kah bamadu? Timbul bahadapan urang banyak nih kita manakuni pambakal ai. Han, ujar pambakal mandangar kah, ujar abah guru. Bila handak masuk surga bamadu, karena dalam surga banyak bini. Ujar nang bini, ujar nang bini pambakal, cari surga nang kada bamadu gin. Laki-laki, bini-bini, kada ada saf pembatas. Ujar babinian, kaya apalah? Amun kada ada babatas ini laki-laki, bini-bini, ujar kakanakan, wah iya nih. Amunnya di hadapan babinian surang di balakang, undur-undur tabuat sakulih ja. Kada sampat lagi. Jangankan maharungi ampun urang, ampun surang gin kada tajagai. Kada kaya kita hidup dalam dunia pang, ujar Mama Udin, ai, ampun mamanya Adul kaya mangkuk nah. Ujar mamanya Adul, ampun mama ikam gin, Din ai, ampun Mama Udin ikam pun ikam gin kaya timpurung balah. Bahasa sambatan kada ada kesempatan lagi. Masing-masing sibuk dengan urusannya. Yang ada dalam hati ini, salamatkah kadakah, salamatkah kada. Hingga timbul doa, "Ya Rabbi sallimni, ya Rabbi sallimni." Ya Allah, selamatakan aku, ya Allah, selamatakan aku. Luar biasa saat itu. Ketika malaikat Jibril berkunjung ke rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu Rasulullah manakuni, "Jibril, aku ini kan manusia pemimpin dunia akhirat. Aku adalah sayyidul awwalin wal akhirin wa afdalul habaib. Aku ini adalah pemimpin manusia dan umatku dijadikan oleh Allah umat paling baik dan paling istimewa di antara sekian banyaknya umat para anbiya. Yang ulun takuni Jibril, hal ala ummati hisabun. Apakah umatku orang yang terpilih, aku adalah pemimpin dunia dan akhirat ini, ada dispensasi dan keringanan hingga di akhirat nanti? Setelah terjadinya kiamatul kubra, umatku kada merasakan padang mahsyar, kada meniti siratal mustaqim yang dahsyat itu. Kalau sudah terjadi kiamatul kubra, langsung masuk dalam surga sebagai dispensasi dari Allah. Umatku adalah umat terbaik. Ujar Jibril, kada Muhammad, adil hukum Allah. Mulai zaman Nabi Adam sampai manusia terakhir, umat siapa aja pasti merasakan siratal mustaqim, pasti merasakan padang mahsyar. Amun kada kawa jua sabarataan, ujar Rasulullah, sebahagian barang nah minta keringanan. Lalu dijawab oleh malaikat Jibril, ghaira Abi Bakrin, nang dapat keringanan itu hanya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Yang lain kada, harus merasakan siratal mustaqim, harus merasakan panas dan dahsyatnya padang mahsyar. Abu Bakar aja nang kada. Kawa kada ditambah lagi? Ujar Jibril, kada, itu pang keputusan Allah. Setelah itu Rasulullah batamuan lawan Abu Bakar. Ujar Rasulullah, Abu Bakar, ulun batakun nah dahulu. Kada mau pang langsung ditakuni langsung anunya pambakal ai, dijebak dahulu. Umpama pian ni nah disuruh memilih, disuruh memilih masuk surga pian badahulu surangan. Kawan kadada, hakun lah pian masuk surga kada bakawan? Pambakal kita aja nanti baru pambakal ada di mukanya tuh. Ulun tadi nang mana, ujar ulun pambakal minta rela pada pambakal lah. Pian umpama disuruh memilih hidup sugih boleh fasilitas lengkap itu sebuting. Nang tapi syaratnya babini kada boleh. Ada nang nomor dua tadi hidup sederhana apa adanya babini boleh. Hakun memilih nang mana pian? Ada bakal harus ditakuni Pak Guru, hafal aja pian. Sama aja kira-kira berataan, kada pambakal aja pang. Sama aja berataan. Menurut kada pang. Ada ulun minta nang nyaman tuh fasilitas lengkap babini boleh. Mungkin ada suruh makil itu. Ujar Abu Bakar, Rasulullah, ulun kada akan masuk surga badahulu surangan sebelum kawan-kawan setia ulun, urang nang sayang lawan ulun, masuk baimbai ke dalam surga. Lalu yang jadi PR dan pertanyaan kita, kita harus mengejar sebagai orang nang dicintai dan kawan setia oleh Abu Bakar, nang langsung diakui oleh Abu Bakar. Karena seringkali kita mengakui, tapi urang kada mengakui kita. Yang iyanya tuh, urang mengakui, kita mengakui, itu namanya. Lalu siapakah sebenarnya orang yang diakui oleh Abu Bakar Siddiq sebagai teman surganya yang nanti akan masuk surga baimbai lawan Abu Bakar, kada merasakan titian siratal mustaqim, kada merasa pedih dan dahsyatnya padang mahsyar? Ini nang kita cari. Handakkah pambakal? Bilanya handak ulun padahakan, bilanya handak jadi ulun kisah lain kita. Pulang panitia baamplop badahulu lawan ulun nih, amplop badahulu lah. Allah aja panitia nih baamplop badahulu, ujar ulun mah gaya tadi. Kusiala gurunya nih balucu, banyak assalamualaikum wabillahi taufik wal hidayah barilaan. Lah iya aja baguru tarim nih. Ulun mamadahakan ai panitia nah. Asal ada janji pian lawan ulun, hakun lah pian bajanji? Kadang ada yang kada janji tuh, hakun lah. Bilanya kada ada. Janjinya nyaman pian, kadang ada yang kada. Hakun ja lah. Janji itu menyamanakan, kada menyakitakan kada. Ayo, janji menyamanakan. Ini janjinya nyaman, insya Allah. Dan ini sesuai kehendak panitia. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu berkata, "Man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam kana rafiqi fil jannah." Siapa-siapa yang menginfakkan hartanya hanya sekadar 1 dirham saja untuk mengagungkan bulan maulidnya Rasulullah hingga terlaksananya peringatan-peringatan maulid Rasul di tempat itu, Maka orang itu, kata Abu Bakar, kana rafiqi fil jannah, orang itu adalah teman setiaku di dalam surga. Jadi tahun akan datang, ini basapi kah kita? Panitia? Belum. Basapi kah? Oh, kada. Sapi tarus kalau? Oh, sapi tarus, ujar buah Nabi yu. Sapinya tarus, kada singgah. Mudahan tahun akan datang, sapi nang tarus tu jadi singgah. Insya Allah, lambang persatuan kita. Ujar panitia, masjid adalah lambang persatuan. Ujar pambakal, ayo kita sama-sama. Kullu ya'mal ala syakilatih, masing-masing dari komponen atau anggota masyarakat, dia memajukan masyarakatnya urusan dunia dan akhirat sesuai profesinya masing-masing. Pambakal memikirkan kayapa cara mengaruk sungai supaya pahumaan masyarakat bertambah bagus. Panitia memikirkan kayapa masigit kita supaya nyaman orang beribadah, dan masyarakatnya pulang memikirkan kayapa caranya panitia didukung untuk pembangunan masjidnya hingga tujuan dan cita-cita pembakal, panitia masjid, dan guru-guru nyaman segala-galanya urusan dunia dan akhiratnya. Buktiakan kita akan datang. Ini lambang persatuan masjidnya. Tahun akan datang, ulun datang umpama nih, pelapornya sudah tuntung, pelatarnya berlubang. Jadi pambakal mengeluarkan keputusan masyarakat minta zakat untuk apa? Oh, panitia minta sebagian zakat untuk menentukan pelatar kita, dan dia pembakal, aku yang menandatangani surat izin resmi permintaan di wilayah kita ini. Aku aja pembakal, aku lu tertentu deh. Mudah-mudahan dikabulkan Allah hadir dan kumpulnya hari ini. Dijadikan oleh Allah teman setianya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Kada merasa kayapa dahsyatnya titian siratal mustaqim, dan kada merasakan kayapa huru-hara luar biasa yang terjadi di padang mahsyar. Imbah meninggal, langsung imbah terjadinya kiamatul kubra, langsung masuk surga bighairi hisab. Hanya mengamalkan, infakkan sebagian harta untuk mengagungkan bulan maulidnya Rasulullah. Kada ngalih kada. Hanya menginfakkan sebahagian harta untuk peringatan maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah wa as'adakumullah. Di dalam bulan Rabiul Awal ini setidaknya ada peristiwa, ada tiga peristiwa besar yang sekaligus kita peringati, yaitu Maulid atau lahirnya Rasulullah itu bulan Rabiul Awal, hijrah atau berpindahnya Rasulullah dari Makkatul Mukarramah ke Madinatul Munawwarah setelah terjadinya ultimatum ancaman dari kafir Quraisy hingga Rasulullah didesak untuk meninggalkan Mekah, itu pun terjadi di bulan Rabiul Awal. Kemudian meninggalnya Rasulullah juga terjadi di bulan Rabiul Awal. Maka kalau saja tiga macam peristiwa besar ini yang akan kita bicarakan, asar hanyar ampih. Ulun minta rela, hanya sebatas apa, cuplikan saja bagi dia. Meniga ini asar hanyar ampih, akur lo pian. Pian akur, ulun kada. Pian akur nah. Bila nang ini 4 jam hanyar tuntung, ulun babacanya tadi liur uyuhan dan pian taliur kaguringan. Taguring pian. Ya Allah, ini takdir Allah yang kada bisa ditebak. Itulah kita menyadari, ya Allah, aku ini la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim, kada punya daya dan upaya. Dikira waktu panitia datang manakuni ulun, kawa kah pian silaturahmi kada hilang ka badandan, ujar ulun, ulun kada wani bajanji karena ulun mayat banar suara. Bisa ai apabila pian hakun, bila ulun kawa, ulun, bilanya kada kawa, anak ulun kah atau wakilnya kah kena datang. Panitia penuh keyakinan, ya Allah, anu, ujar panitia aja baguru ibaratnya siapakah, tapi kami tetap berdoa mudahan pian langsung kawa datang. Sakalinya kabul jua datang hari ini, rupanya undangan istimewa hari ini panitia. Ada nang tiga kali, ada nang dua kali datang ke rumah, ulun kada menerima undangan awal Rabiul Awal itu karena payatnya luar biasa. Jangankan ceramah, bapandir gin ngalih. Ini barakah doa bubuhan Badandan. Mudahan jua ngaran kampungnya Badandan, badandan segala-galanya. Badandan aku cerita, ya Allah, sah jaku badandan untuk mahimungakan laki. Sahajaku badandan supaya mahimungakan bini. Babingking-bingking itu bapahala amun niatnya napa? Niatnya bagus. Di antaranya napa? Supaya laki himung. Pian himung lah pambakal amun bini pian badandan? Pendeknya ujar badan, ujar pambakal. Amun bini tu badandan tarus, ya Allah, luar biasa. Kaya apa aja urusan di kantor sibuknya, segala macam-macam masalah problem nang dihadapi. Ketika bulik ka rumah, "Assalamualaikum," ujar bini, "Waalaikumsalam." "Napa abahnya? Anu kah pian, pian handak makan apa?" Ujar nang laki, "Makan kena dulu banyak ai, minum sudah jua, imbah pang makan kada handak wahini, mamam kah pian?" Kenapa garang mamam tu? Urang kada makan apa-apa, ujung mamam. Ya Allah. Ada amalan supaya pian, laki pian, pambakal ni, bini pambakal mana? Supaya pambakal selalu lengket lawan pian. Dan pian ulun bari amalan jua kena, supaya laki pian kaya apa ja jauhnya bagawi tatap bulik wadah pian. Bari amalan kita dahulu. Hawa, entah punya kalau Hawa, bininya datu kita, padatuan kita, bininya Nabi Adam. Ulun batakun, adakah alat-alat kecantikan di masa itu? Adakah apa ngarannya itu nang alat kecantikan? Mertatila ari hidup kali waktu itu. Adakah sudah bubuhan tata rias? Kada ada. Tapi nyatanya Nabi Adam semakin hari melihat Siti Hawa, semakin lengket perasaan Nabi Adam. Buktinya Nabi Adam kada pernah bapisahan. Ada lebih terdapat kitabnya Nabi Adam bapisahan? Jaka bahasa Hulu Sungai barambangan. Kada ada. Lengket Nabi Adam, bukti lengketnya anak sidin berapa? Nang kita tahu ja, nang lumrah dikisahkan urang 40, tuh kalau 20 kali beranak, dua dua 40, padahal lebih pada itu lagi. Ya ambillah nang kisah urang banyak 40. Ulun batakun, mungkinkah kita menerima berita dari seorang laki-laki, aku kada tapi handak lawan biniku itu, aku daripada kada handak kada, tapaksa banar kawin. Ujar nang anak kamanakan, lah, bujurlah pian kada handak, berapa lah anak pian? 12 aja. 12, bapadah kada tapi handak, amun handak kaya apa? Banyak anak berarti kan rancak pemilu tuh. Rancak pemilu, buktinya hasilnya banyak jua. Ah, ini sudah pambakal berapa periode sudah? Mudahan pambakal lah, ya pilkada, ya pilkadi sama aja. Ih, kena kan ujar masyarakat pambakal. Ingat-ingat pambakal lah, pilkada, pilkabi, mudahan jangan berbeda. Karena pilkabi bila kada ingat jadi. Amun pilkada bila jadi jangan kada ingat. Eh, buktinya pambakal kita ingat hadir di tengah-tengah kita. Kenapa kayaknya pilkada jangan sampai bilanya jadi kada ingat. Amun pilkabi bila kada ingat jadi ya. Ada ini sama, jadi gak kada kah tetap ingat. Insya Allah jadi lagi pambakal lagi bilang itu. Insya Allah jadi lagi. Nabi Adamnya pulang sampai bisi anak 40 yang lumrah kita kenal. Bahkan menurut riwayat lain lebih dari 40. Padahal di masa itu bibi jamu kada hidup masih. Adakah guru siapa nang tahu kisahnya bibi jamu? Jamu apa nang diminum Nabi Adam? Adakah orang maramu spesial untuk Nabi Adam, ramuan khusus supaya kuat maulah anak? Kada ada, bibi jamu ja kada hidup. Iskall 17 belum ada perusahaan. Nang laki kuat, nang bini hebat. Sama-sama pada sayang, amalannya apa? Di waktu itu, Nabi Adam memandang Siti Hawa. Ya Allah, imbah dilihat semakin himung, semakin bangga, semakin sayang lawan bini. Apa rahasianya di batang tubuh Siti Hawa? Karena di waktu itu diletakkan oleh Allah Nur Muhammad di batang tubuhnya Hawa. Lalu semakin dilihat, semakin nyaman dipandang. Artinya, pian babinian ai, Apabila handak disayangi oleh laki, banyaki salawat dibaca. Jangan maamalkan amalan nang pacang membahayakan ketika mati. Amalakan salawat supaya salamat dunia dan akhirat, dan laki insya Allah semakin sayang lawan pian. Jangan baamalan-baamalan nang kada karuan tampuhnya. Handak bapupur baca salawat. Apa aja tuh? Baca salawat. Jangan handak bapupur baca pur sapupur, daun kula di baguyangan. Aku bapupur, amun abahnya baguyangan. Kita di kampung laki jua. Nang laki pulang. Kanapa Nabi Adam kuat? Karena ada rahasianya Nur Muhammad di batang tubuhnya. Kita laki-laki, amun handak dipandang nyaman, supaya hidup berumah tangga damai, salawat jua nang diamalakan. Jangan amalan nang lain, kalau mati batinggaung. Jadi handak nu makanya dilihat bini mau belakang baca ai. Apa bacaannya? Kun fayakun, hatap dua bidang. Hakun kada hakun, tatap batunggang. Bapaut kada rami jua. Nang iyanya tu sama-sama hakun, lalu rami. Apa amalannya? Salawat banyaki kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lahirnya junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada tanggal 12 Rabiul Awal. Habis sudah sebutin. Kemudian, ketika Rasulullah menjelang usia 40 tahun, Rasulullah diangkat oleh Allah jadi Rasul. Lalu beliau melaksanakan dakwahnya di Makkatul Mukarramah kurang lebih 10 tahun. Maka setahun sebelum hijrahnya Rasulullah, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengundang secara khusus, yaitu terjadinya peristiwa Isra dan Mi'raj yang terjadi setahun sebelum hijrah. Setelah itu Rasulullah hijrah ke Madinatul Munawwarah. Dua sudah. Masih pentingnya lagi. Iya, di panitia maka apa juga amplop sudah tadi. Iya, sudah ada deh. Aja nggak pernah panitia menyesal ulun tinggal amplopnya, duitnya ulun bawa. Ya ulun mangayai pian, mangayai terus lawan pian ini. Kada dikira pian hari ini dasar ulun, aku ulun, ulun kira anak-anak buah ulun dikirim hari ini ke sini. Tapi yakin karena dua pian orang banyak handak batamuan, handak balihatan lawan ulun dikabulkan oleh Allah. Karena ulun datang ke sini dalam keadaan payat-payat, alhamdulillah, karena himung kada katahuan payatnya. Hari ini ulun datang kada hirang ka badan sini, ulun baganti basaruan lawan pian pambakal ai, lawan seluruh nang hadir, bubuhan keluarga di Badandan ini, di pasantren ulun. Hari Ahad akan datang ulun maadakan acara jua. Mudahan pian kawa datang jua. Ini pian kawa datang jua, nyaman malihat nang kaya apa. Urang-urang sana kan manyambat ulun ni Abah Guru Tarim. Bukan Tarim Yaman sana kada, bukan Tarim Hadramaut, tapi Tarim itu tabing rimba. Biasanya pambakal, ulun kira nang di Marabahan ini masih kada basaingan. Acara di pondok yang di hutan sana, acaranya di Tarim. Dari saking banyaknya manusia nang hadir, parkirnya dari Tarim sampai Cina. Oh, percayalah pian. Mau kada mau harus percaya, memang itu kenyataan. Antara Tarim, Tarim itu tabing rimba, batatai lawan tanahnya urang Cina. Jadi bila aja acara di pesantren, urangnya banyak numpang parkir di tanah Cina. Dia bilang, dikira pian Tarim Hadramaut. Kada, tabing rimba. Tapi mudahan, kalau dahulu urang batawasul dengan Tarim di Hadramaut, ya Tarimu ahlaha, wahai Tarim, dan orang-orang nang para wali Allah nang banyak di wilayah Tarim ini, mereka bertawasul karena banyaknya aulia Allah, itu Tarim Hadramaut. Amun Tarim di Mandastana ini bukan ya Tarimu ahlaha. Pertama ulun, ya Tarim rumah tangganya. Hutan belantara salaman. Hutan belantara. Imbah ditabang dalamnya nang kalihatan napa? Kadada tanah nang dilihat, tapi banyu salaman kaya laut. Itu 2 tahun setengah nang lalu atau kurang lebih 3 tahun. Wayah ini alhamdulillah, mudahan ya Tarim rumah tangganya baganti ya Tarim rumah raminya. Nah, mudahan itu. Ya panitia melihat sudah. Ya panitia, ya Allah. Rami urangnya padahal pada hutan asalnya. Ya Allah, itu berkah doa orang banyak. Orang-orang sini kira-kira sebagian besar tahu nang kaya apa wilayah itu sebelumnya. Alhamdulillah, wayah ini sudah ada berubah sedikit demi sedikit. Amun pian handak yakin, datang ja pian ke Saruan, silaturahmi hari Ahad akan datang. Saruannya mulai malam Ahad sampai siang seharian hari Ahad. Jadi jar pembakal, anu, ulun apa guru aja, isukan tuh haur lagi nah, anu, kantor tutup, tapi ada saruan. Ulun takuni kena, saruan pian sampai jam berapa? Kada mungkin seharian kalo. Malam ni tahu aja jua, anu aja, malam ulun ada jadwal tatumpang, bagi aja. Mamparasa ulun pembakal ni kada ada jadwal tatumpang, tapi jadwal manumpang. Minta rela pembakal lama pian nih. Menetap di Madinatul Munawwarah kurang lebih 13 tahun. Maka usia junjungan kita Rasulullah kurang lebih 63 tahun. Dipanggil oleh hadrat Allah menghadap kepadanya, yakni meninggal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam usia kurang lebih 63 tahun. Baiklah, sudah habis sudah tiga. Apa ada panitia nang masa ukur-ukur ja, panitia tasarah pian ja, baguru aja. Ampi kan apa kalau lagi ja. Junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidul awwalin wal akhirin wa afdalul habaib. Manusia sejagat raya paling istimewa dan dimuliakan. Ternyata Rasulullah juga meninggal dunia. Orang paling hebat dan orang nomor satu meninggal dunia. Kenapa? Karena dia adalah makhluk ciptaan Allah. Bayangkan kita kada bisi pangkat dan jabatan sama sekali. Artinya, kematian itu adalah hal yang pasti akan kita hadapi. Bini-bini, laki-laki, tuha, anum, kanak-kanak atau yang kanak-kanak atau dewasa, seberataan pasti menghadapi yang namanya kematian. Oleh karena itu, sebelum kita meninggal, persiapkan itu yang harus kita persiapkan. Kubur pasti akan dimasuki. Kaya apa kubur? Ya Allah, luar biasa. Jangankan kita sudah lewat kubur, sedangkan kubur aja yang pertama, alam barzah pertama kita masuki, luar biasa ngerinya apabila seseorang bermasalah di dalam kehidupan. Patuh rumah ganal, mobil mengkilap, keluarga banyak, bini ada, makanan apa aja handak sudah siap. Kalau masuk malam pertama di kubur, kaya apa kita membayangkan? Nang rajin bila panas, AC itu bakal paling kada kipas angin. Lampu kadap, wah, di rumah pak, maratik lampu apa aja menyala-nyala. Kalau di kubur, pernahkah ada PLN masuk ke kubur? Kada ada kabel PLN. Maka cirinya, dari sekian banyak tempat persinggahan kita sebelum terjadinya kiamatul kubra. Al-qabru awwalu manzilin min manazil akhirah. Fa in naja minhu sahibuhu, fama ba'dahu aisar. Kubur itu adalah tanda apabila seseorang bisa selamat di kubur, maka perjalanan setelah kubur itu lebih gampang dan lebih mudah. Akan tetapi, apabila masalah di kubur itu sudah bermasalah, sandat di kubur, urusan setelah kubur, padang mahsyar, siratal mustaqim, itu lebih dahsyat ketimbang kubur. Tapi bila selamat di kubur, yang seterusnya lebih gampang. Maka amalan dan wirid apa yang harus kita lakukan sebelum masuk ke dalam kubur itu? Sudah ya, kalau panitia nih juga ada kan, supaya selamat napa? Bawa cangkul ya, bawa parang. Imam Syibli rahimahullahu ta'ala beisi tetangga. Tetangga Imam Syibli itu meninggal dunia. Paham jua panitia. Jam nyaman ada di sana lah, ganal pulang deh. Supaya apa guru aja, jangan tapi melihat jam. Jam 11 masih nih. Nang lagi kita lawas kalau gurunya jam 11 ambil ya kalau. Tetangganya Imam Syibli meninggal dunia. Lalu di malam hari Imam Syibli itu mimpi betamuan lawan tetangga nang hanyar meninggal itu. Dan Imam Syibli waktu mimpi dalam keadaan sadar sepenuhnya. Buktinya Imam Syibli ingat pada orang ini meninggal sudah. Ujar Imam Syibli, "Apa habar ikam di kubur? Kayapa habar di kubur? Rami jua kah? Sakit kah? Nyaman kah?" Bayangkan. Ulama itu jangankan hidup, Sedangkan di dalam mimpinya saja sadar, lain pada kita. Ada kita ini kan jangankan guring, bangun ja gin mangalilo. Abut sarumahan lawan anak cucu. Ini nih gara-gara bisi anak cucu kada kegaduhan ngini. Kada kawa baandak tasmak pakaian, tasmak bahasa kita nih. Oh, tasmak kacamata. Kada kawa bahantang, kacamata hilang, tasbih panyat. Ujar nang cucu, kai, nang di mata pian tu napa, kai? Jar kai. Kacamata sakali baandak di muha. Baisi sabutingannya, ujar nang cucu, kai, di muha pian tu napa? Ujar kai. Nang sabutingnya nang kau cari jar. Padahal baisi sabalasan itu ja. Bangun tuh orangnya. Iya, kada sadar, bayangkan guring. Guring pulang nih, pambakal ai. Habis musim katam nih, baisi-isi waktu mahadang bahuma, batanam kastela, gawian di bantangan. Karena mahayal sambil guring tadi, mimpi kastela babuah labat banar. Panen kastela tadi, nah, ngaran panen tu lah, manganu manjapai kastela tadi. Sakali manjapai handak mamutar, palapah kurma mahambat ka muha. Asa panen rasanya. Cuma nang ngaran tadi handak panen, putar tarus bisi tangkainya. Napa ada palapah kurma tadi hamuk mahambat, bang, bang, takajut akhirnya. Ujar nang laki, umanya, kanapa ikam mahaur aku? Raminya mimpiku panen kastela. Ikam garak lah aku. Ujar nang bini abahnya, kastela napa nang dipanen? Lihat tangan pian ke mana? Lihat di tangan pian ke mana barikit nih? Kastela napa? Mana bini bapikut? Layau mimpi kita, bangun layau, mimpi layau. Lain halnya Imam Syibli. Ujar Imam Syibli, kayapa habarnya di kubur? Nyaman kah sakitnya? Kayapa tindakan malaikat lawan ikam? Ujar Imam Syibli, in'aqada lisani inda su'alil malakain. Ketika malaikat Mungkar dan Nakir masuk ke kubur, lalu dia mempertanyakan lawan ulun, waktu itu ulun gugup banar. In'aqada lisani. Kaku lidah ulun kada kawa manjawab apa-apa. Hampir-hampir ulun tergelitik di hati, alastu muttu musliman. Aku waktu mati tadi Islam jua kah aku nih? Hingga aku kada kawa manjawab pertanyaan Mungkar Nakir. Kaya kada Islam aku nih. Takutannya luar biasa. Maka apabila dilemparkan pertanyaan oleh Mungkar dan Nakir, orang nang dikubur kada bisa menjawab, dipukul dengan gadanya, sakali pukul itu tenggelam tujuh lapis bumi. Tujuh lapis bumi tenggelamnya. Gancangnya malaikat itu kada kawa kita ukur kayapa kekuatannya. Sakali pukul tenggelam tujuh lapis bumi. Berapa ukurannya itu? Dan imbah itu pulang, bila tenggelam, dicungkil sidin lagi mengeluarkan hanya dengan kukunya saja, bukan dengan jari, kuku. Panjangnya malaikat, kuku malaikat kayapa pulang. Makanya mun handak panjang, jangan alang-alang. Kuku mun handak panjang boleh aja, tapi abihi malaikat Mungkar Nakir itu. Supaya ada saingan. Bakuit itu aja tujuh lapis bumi. Dan kuku panjang nih, ya Allah, amun kada paapikan, kada pambarasih, kalau ubah rasa makanan. Biasa-biasa, handak makan, handak beol, beol ai dahulu. Kuku kan jangan banyak sapuluhnya. Oh, sudah. Malu ai kagangan. Eh, maka sayur bening. Kenapa kamu jadi masak kuning? Berubah. Tetangganya Imam Syibli itu lah bakisah tarus. Lalu waktu ulun bingung, hampir ja ulun gugup luar biasa. Ketika ulun gugup dan bingung itu, masuklah seorang laki-laki yang tampan, orangnya bungas, pakaiannya rapi. Lalu laki-laki yang masuk itu wa 'allamaniyal jawab. Sidin malajari ulun jawaban. Seluruh apa saja yang ditanyakan oleh Mungkar Nakir, ulun gampang menjawab karena ada nang manakuni. Gampang kita menjawab, amun ada nang malajari, ya Allah. Kita ni nah, ulun ni kada bisa bahasa Inggris, bahasa Markahan lihai jua ulun. Biar kada bisa, amun ada tamu urang Inggris, tangah hari ulun lawan bapandir, asal ada nang mamadahakan. Tuh, ulun tuh, bamodel dua aja. Amunnya kada yes, no. Bilanya yes, no. Lain pun amun tai bulik, kawa basungai pambakal ai, pambakal ai, banua basungai sakali. Nah, ini banua basungai banyak sakali. Banua basungai, biar bah. Kada kawa dilawan, bahasa Inggris bisa, bahasa Arab bisa, bahasa Jerman bisa, padahal kada suah sekolah jua. Tapi lihat, ada urang bapandiran di higa mahiga. Urang bubuhan kulihan ya, kira-kira kan bahasanya kan gaul-gaul. Julak di higa kan tersinggung, liwar kakanakan kada timbang rasa. Mantang-mantang julak ini urang kahapau hari-hari di higa bapandir gaul-gaul bahasa. Waktu itu taksi Hulu Sungai, tahu ja pian kada jamannya, laju banar. Waktu laju ayam tarabang manyubarang jalan, bang, kana haluan, kana motor tadi, malajung, mati. Julak tadi secara refleks menjawab, anu, mengucapakan bahasa, ayam mati pelanting di kop, jar sidin. Bingung nanti ya, julak ini bisa bahasa Inggris. Apa julak jar? Ujar nang julak tadi, ayam mati pelanting di got. Apa tuh artinya, jar buhan nang kuliah tadi? Lihat di kenyataan, itulah nang jawabannya. Maksud julak bukan bahasa Inggris, ayam mati tapalanting tabuat di got. Cuma sidin membahasakannya lihai, ayam mati pelanting di got. Waktu itu, ujar nang tetangga Imam Syibli, masuk seorang laki-laki tadi lalu malajari jawaban lawan ulun, hingga salamat ulun dari pertanyaan Mungkar Nakir. Setelah itu Mungkar Nakir keluar dari tempat pertanyaan itu, ulun manakuni lawan laki-laki itu, "Ya Allah, pian ni siapa tamu? Bagusannya luar biasa. Anak bini ulun yang setia kaya apapun tinggal, kadada masuk kubur. Kawan-kawan ulun nang bajanji setia lawan ulun pun kadada jua. Tapi pian kada pernah ulun lihat. Ternyata pian ini urang nang paling berjasa lawan ulun, menyelamatakan ulun dari pertanyaan Mungkar Nakir. Pian ini siapa gerang? Dan ulun kada pernah melihat manusia sesetampan pian ini." Ujar nang tamu tadi, "Ulun ini adalah salawat yang pian baca waktu hidup dalam dunia, dijadikan oleh Allah jadi ulun ini, dan ulun ini adalah penyelamat pian di kubur, hasil dari salawat nang pian baca." Artinya, amun handak salamat dari dunia hingga akhirat, banyaki salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyid Abdurrahim Al-Qadi, beliau berkata, "Sesungguhnya Allah menciptakan manusia ini ala surati Muhammad." Kita ini diciptakan oleh Allah sesuai dengan tulisan huruf Muhammad. Mim, ha, mim, dal. Mim itu adalah kepala bulat. Kemudian ha itu bahu, kemudian mim kedua itu balubang. Apa nang balubang? Gancang makan. Pa, parut. Kemudian cabang dua lagi huruf dal, yaitu dua batis kita. Selama mulai hidup kita ini ala surati Muhammad sampai meninggal hingga ke alam barzah, batang tubuh kita tetap bertuliskan sesuai dengan huruf Muhammad, api neraka kada akan wani menjilat batang tubuh kita. Orang yang jadi jilat batang tubuhnya oleh api neraka dirubah oleh Allah waktu meninggal itu jadi babi, jadi anjing, lalu api neraka menjilat batang tubuhnya. Selama bertuliskan atas huruf Muhammad, api neraka kada wani. Lalu apa amalannya supaya hidup sampai meninggal, batang tubuh kita selalu ala surati Muhammad, tetap bertuliskan seperti huruf Muhammad? Maka kata Sayyid Abdurrahim, hendaklah seseorang itu di waktu hidupnya menyembah Allah ala surati Ahmad, laksanakan perintah Allah sesuai tulisan Ahmad, yaitu sembahyang.